Asikwazi uba singaqala izwi lenkosi singaqalanga kuqala senza isiko. Isiko likaThixo in an open area such as this. Don't preach the word ungaqalanga nge-altars zenda oshumayela kuyo. Zanomona imanzi namhlanje. Njengoba sizoqalisa after these days, ndicela uba sike siye kwincwadi kaDeuteronomy chapter 12 from verse 1 to verse 4. Kaloku apha eMthatha kukho abantu bemajik. Kulaa kona niyathanda ukugqwala phaa kulaa ndoda yee-magics. Aniyazi ingozi yokubukela umntu owenza ii-magics emehlweni wenu. Mandibacebise abantu baseMthatha, yilumkeleni into yokungqonga umntu owenza ii-magics. Okokuqala, moya mni lo okwenziwa ngawo ii-magics? Ii-magics azihlambulukanga. Xa zeke ningqonga umntu otshintsha abantu bazala amaqanda, kukhutshwe imali kuni but abengenayo noqala. Andiyazi uba abantu baseMthatha koosanini. Once ningqonga umntu owenza ii-magics, laa moya enza ngawo ii-magics aninamandla okuwukhontrola xa sele uhlasela nina. Ndizoniyala ke namhlanje kulaa kona ndawuthetha ilizwi likaThixo. Makungabikho balahlekisi, banilahlekisa ngee-magics. Sele khona uThixo mthatha, ndiyawuvala umoya abantu abasathanda ukuba bayo apho kuthiwa kunee-magics khona. Ayiloxesha lee-magics, bangcwele. UYesu uyabuya, uYesu usemnyango. Ayiloxesha lokudlala. Bendiba abantu baseMthatha kwaba sebevuleke amehlo, bekwazi ukwehlula inyaniso ebuxokini. Kufika ixesha lokuba siyithethe inyaniso eMthatha. Even if you don't have followers, that the one that you are following, his name is Jesus. Asisafuni ukunconywa, asifuni ukubaluleka, kodwa ongaphakathi kwethu sawumenza aziwe eMthatha. Ongaphakathi kwethu sawumenza abaluleke eMthatha. Khawufunde mntanam, sike silwe nayo yonke imimoya yaseMthatha, zonke izibingelelo esithe xa singekho phaa kule ndawo zaqala zokhelwa. Masidile nazo kuqala before siye ezweni. Khawufunde uDeuteronomy chapter 12 from verse 1 to verse 4. Babe ready abantu, sizosebenza. Yes. Deuteronomy chapter 12 verse 1. Yiyo le imimiselo namasiko enawagcina ukuba niwenze. Njengoba ekhona amasiko esintu, noKrestu unamasiko wakhe. Sizokwenza isiko athi uKrestu apho sifika khona masidilize kuqala izibingelelo zoothixo baloo ndawo, zoothixo babantu abangathixo nguThixo. Sizokwenza loo nto. And for information, xa sime kule ndawo, asimelanga le ndawo kuphela. Zonke izibingelelo ezi-operate eMthatha, kwiiplanta zonke esingaziya kuzo, umoya ingcwele uzawusiyela. We want to leave no stone unturned eMthatha. The gospel of the truth shall be preached in Mthatha in Jesus' name. Funa mna. Enawagcina ukuba niwenze ezweni elo akuninika lona uYehova uThixo woyihlo. Ngamanye amazwi, siyamnikwa nguThixo uMthatha. UMthatha siwuphiwa nguThixo, awuzubexuthwa lo Mthatha. Uthi uThixo masuthimbe, sithimbe uMthatha kwizithixo. Sigcobe kuThixo wethu, sizogcobisa zonke izithixo ezithenjwe ngabantu bakaThixo ezingenguThixo. Verse 2. Zichitheni kuphele zonke iindawo. Ndicela nichithe bantwana bam, asixoxa wena. Chithani zonke izibingelelo ezingezizo zikaThixo, umthathe wonke by faith. Xa sichitha apha kule ndawo, zonke iindawo zobumnyama where the other gods are being worshipped, we destroy every altar of devil by the power and the mighty Holy Spirit in the name of Jesus. Siyadiliza bangcwele. Uthi uJeremiya chapter 1 verse 10. Kuba namhla ndikwenza umveleli weekumkani neentlanga ukuba unyethule, ugungqule, udilize, utshabalalise izibingelelo zezithixo eMthatha. Sesiyanyathula ke ngoku, sesiyagungqula ke ngoku ngalo igama likaYesu. Zonke izithixo, zonke ii-altars zobumnyama abaophareyitha ngazo eMthatha ngegama leNkosi Yesu esiphumileyo, yonke imimiso engeyiyo kaThixo siyayinyathula eMthatha, siyayigungqula eMthatha ngegama elinamandla, the name above all names, the name of Jesus. Athatha amabili bangcwele esenza ngalo umsebenzi. Linye igama elinqobayo, igama eloyisayo, the name of Jesus. There is no other name on planet Earth, no other name under the sea. There is no other name under waters. There is no other name in the realm of the spirit that is above the name of Jesus. Yes. Wena Madikiza ke lo netimu yakhe. Wena Madikiza. Wena Madikiza ke lo. Wena Madikiza. If ufe ngoMadikiza, awumazi uMadikiza. Wena Madikiza ke lo netimu yakhe. Siyanyathula esixekweni eMthatha, siyagungqula esixekweni eMthatha, siyadiliza esixekweni eMthatha, siyatshabalalisa ngegunya lobuprofethi nangegunya lobupostolo athe uThixo wandibabala ngalo. Ndiyalisebenzisa eli gunya lokunyathula, lokukhumbula, lokudiliza, lokutshabalalisa zonke izibingelelo zangendawo kwisixeko seMthatha. Sizohlekeza ngoku. Yami Jeremiah chapter 51. Sizohlekeza ngoku. Sifuna izithixo ezibuswe eMthatha, sizihlekeze. Tifuna ama-satanist, tifuna ama-antichrist, tifuna ama-devil worshipper, tifuna amagqwirha nabathakathi baseMthatha bamazi uThixo esihamba naye. Let me repeat myself because I'm not a coward. Tifuna ama-satanist a-operate esixekweni, tifuna ama-antichrist a-operate esixekweni, tifuna wonke devil worshipper athe njengoThixo Mthatha, tifuna abathakathi bale dolophu bazi bamnye uThixo omele ukunqulwa, igama lakhe nguYehova uThixo wemikhosi, ngumdala wentsuku, nguJehova Jireh, nguJehova Shammah, nguJehova Nisi, nguJehova Baal-perazim. He is the rose of Sharon, he is the lily of the valley. Ibinguye izolo, nguye namhla, isawuba nguye kude kuse phakadeni, usemaphakadeni, akadalwanga, nguye odalileyo zonke izinto ziyakhothama egameni lakhe elinamandla. the name of Jesus. All knees shall bow in the name of Jesus. Wonke amadolo ayaguqa sakubiza igama likaYesu. Wonke amadolo ezithixo zaseMthatha ndiyawakhobisa e-East, awakhoba amadolo ezithixo ngegama likaYesu. EWest ndiyawakhobisa wonke amadolo ezithixo eziseMthatha ukuyophila eMthatha Dam apho uSathana adloba khona. Alinagunya izwi likaThixo uthi umbhali in the book of Hebrews chapter 4 verse 12, izwi likaThixo liphilile, libukhali, lisebenza lingaphezu kwamaqela nhlangothi, lihlaba lahlule umoya nomphefumlo. Sikhombe Mthatha Dam apha amadoda athwala khona. Sizothi ngegunya lobupostolo, moya ndini o-operator eMthatha Dam wabathwalayo, awunagunya, awunasabelo egazini likaYesu waseNazaretha. Sidestroya zonke izibingelelo zamagazi angelilo igazi likaYesu, zonke izibingelelo zamagazumbi angelilo igazi likaYesu, siyazidestroya. Sawuhlekeza ngoku, be ready to hlekeza. Jeremiah chapter 51 from verse 20. Nihlekeze bantwana, siyotawe thina, asiyotawe lesiyenzayo. Itawe ipholile, itawe iyabanda, amagqirha athole etaweni. Come here and see the power of the Holy Spirit. Asiyotawe ngoku. We are a movement of God that destroys every power of devil in the mighty name of Jesus. Read, my daughter. Verse 20. Wena usisixhenxe sam. Yithi mna ndisixhenxe sakho Thixo, yisho. Mna ndisisixhenxe sakho Thixo. Dlula. Usisikrweqe sam sokulwa. Yithi ndisisikrweqe sakho sokulwa Thixo. Mna ndisisikrweqe sakho sokulwa Thixo. Emmanuel, le nto siyithetha sawuyenza very soon. Yithi mna Thixo ndisisikrweqe sokulwa sakho. Mna Thixo ndisisikrweqe sokulwa sakho. Thixo yilwa ngam eMthatha. Thixo yilwa ngam eMthatha. Lwela uMthatha Thixo ngam. Lwela uMthatha Thixo ngam. Lwela iSouth Africa Thixo ngam. Lwela iSouth Africa Thixo ngam. Ukuze imimoya ekhontrola ilizwe. Ukuze imimoya ekhontrola ilizwe. Yazi uba kunoThixo okhontrolayo. Yazi uba kunoThixo okhontrolayo. Use my vessel as weak as I am. As weak as I am. But use me. Use me. Only for your glory. Only for glory. In Jesus' name. In Jesus' name. Kulaa nto makuhlekeza. Ndiyakuzihlekeza ngawe intlanga. Hlekezani intlanga. Ngamanye amazwi, ngabantu abanqula Thixo umbi, hlekeza ngegama sihlekezani. Hlekezani intlanga. Whoever worship the other gods is referred to as a Gentile. Hlekezani. Ngegama likaYesu hlekezani bantwana. I'm teaching you warfare. I'm teaching you warfare. I'm teaching you warfare. Sikwixesha lokulwa kwelakwamoya, asilwimfazwe yenyama negazi, singamimoya okhohlakeleyo phezu koMthatha. In the name of Jesus. Hlekeza. Ndizonakalise ngawe isikumkani. Wonakalisani the kingdom of darkness. Hlekezani the powers. Urhulumente ophetheyo makavizwe likaThixo. Sidiliza zonke izibingelelo urhulumente ophetheyo agoba kuzo. Zonke izibingelelo ugovernment of South Africa agoba kuzo, siyazidiliza eMthatha ngegama likaYesu. Zonke ii-altars urhulumente waseSouth Africa athe badedikhethwa kuzo apha eMthatha, siyazidestroya, siyazitshabalalisa ngegama likaJesu, the Son of the living God. Ndizihlakaze ngawe ihashi nomkhweli walo. Hlekeza ihashi nomkhweli walo. Kuyasima kwamoya manje esihlekezayo. Hlekeza, destroyer, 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 destroyer ngegama likaJesu. Ihashe nomkhweli walo, destroy. Ihashe nomkhweli wayo, destroy in the name of Jesus. Ndihlakaze inqwelo yokulwa nomkhweli wayo. Hlekezani iinqwelo zabathakathi nabakhweli bazo bekheshi. Hlekeza. Hlekeza iinqwelo zomphakathi. Hlekezani ikheshi. Apho zihamba khona. Destroyani emthathini. Iindawo abahamba kuzo ebusuku xa beyothakatha. Phezu komthatha makungabi ikheshi. Phezu komthatha I declare no more catches ezawunana apha ebusuku ngegama likaJesu oluthumileyo. Mhlawumbe nam, mhlawumbe nam. Ndihlakaze ngawe indoda nomfazi. Hlekeza indoda engafuni Thixo nomfazi ongafuni. Hlekezani wonke indoda engamfuni uThixo, wonke umfazi ongafuni Thixo. Hlekeza, hlekeza, siyahlekeza wonke amadoda asemthatha angafuni Thixo, wonke abafazi emthatha abangafuni Thixo, bonke abafana abangafuni Thixo mthatha, zonke iintombi ezingafuni Thixo mthatha. Sihlekeza umoya obakhontrolayo, siyawuhlekeza moya okhontrola abantu bakaThixo ukuze bangamfuni uThixo. Loo nto. Ndihlakaze ngawe indoda enkulu nomfana. Ndihlakaze ngawe amadodana nomthinjana. Sihlekeza amadodana angafuni Thixo nomlisela ongafuni Thixo. Silwa nomoya wenza bangamfuni uThixo. Akukho mntu ongadalwanga nguThixo, nomphukayo ngowakhe, nongamfuniyo ngowakhe. Hlekezani umoya owenza abantu bakaThixo bamthiye uThixo. Hlekeza, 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 hlekeza. Hey, uzawuphandwa loThixo emthatha, uzawuphandwa loThixo emthatha. Sihlekeza umoya owenza abantu basemthatha bangamthandi uThixo. Siyamhlekeza lo moya ngegama likaJesu. Sisemfazweni thina kwela kwamoya. Loo nto kwam. Ndihlakaze ngawe umalusi nomhlambi wakhe. Uba ngaba umntu uthiwa ngumalusi ngumfundisi lowo, kodwa uba ngaba umfundisi akekho bungcweleni, akekho bulungiseni, umoya okuye siyawuhlekeza. Hlekezani umoya okubelusi basemthatha. Sihlekeze umoya okubelusi basemthatha ngegama likaJesu. Abangamfuni uThixo, abangabufuni ubungcwele, abangafuni impilo engcwele. Hlekeza imimoya elwa ne-holiness. Siyayihlekeza yonke imimoya emthatha e-against the holiness kaThixo in the name of Jesus. Letho siyenza apha ngomdlalo. Imimoya yasemthatha iyayiva intshukumo. Ningabajonga abantu because abakatyhilekelwa, iindlebe zabo zavaliwe. Thina sivuleka indlebe siyenze le nkonzo. Vula mntanam. Ndihlakaze ngawe umlimi nesipani sakhe. Hlekezani umlimi angengokaThixo nesipani sakhe ngegama lenkosi Yesu. Hlekeza, siyahlekeza, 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 siyahlekeza ngegama laJesu. Siyahlekeza, siyahlekeza kwale mimoya. Babhidekile bantu bani aba abalwa nathi emini emaqanda. Siyayibulala imimoya ebihamba lula emthatha. Yonke imimoya ebidalasa emthatha ayinasabelo, ayinagunya egameni likaJesu. Siyayihlekeza, siyayinyothula, siyayigudula, siyayijelisa, siyayitshabalalisa. Zonke izibingelelo abaqine ngazo zidilekile, zitshabalele ngegama likaJesu. Hlekeza ukugqibela. Ndihlakaze ngawe. Uyamoyika uThixo sihlekeze umoya omkhontrolayo uqala kurhulumente katata uRamaphosa sihlekeze wonke umoya onokuthi kanti uncathame kurhulumente ukuze abhatyaze urhulumente. But eMthatha simele iSouth Africa yonke sihlekeza yonke imimoya ekhontrola urhulumente wethu in the name of Jesus. Hlekeza, hlekeza, hlekeza. Bomama bam, funani ukulo ngeke nikulwane nisilo. Bani ngamajoni apho sinizibingelele ezifike zilapha. Le ndawo siyayithimba, yindawo kaThixo le, ngumhlaba kaThixo lo. No weapons formed against us shall prosper. We are more than conquerors. Soyisile, singabanqobi egameni likaJesu. We have conquered death and all his powers in the name of Jesus. Masibuleleni mama sithandazeni kuba kwenzekile. Musa yamkela ndifuna ukutreyina. Bulela mntanam kwenzekile. Siyashumayela ngoku. Apha bazalwane ndifundisa abantwana awushumayeli kwi-open air ungaqalanga izibingelelo zidilize. Into eziba nibophele xa nishumayela kwi-open air is because awuqala ezwini ungaqalanga udilize izibingelelo zendawo ufika kuyo. Ngoku zonke izibingelelo zabantu be-magic zechamas zi-destroyed. We give thanks to God. Bonga mntanam. Inamandla izwi lakho, ngoba wena, ngoba wena, ngoba wena unguThixo. Inamandla, Baba wethu oyingcwele, Bawo namandla, Thixo wasendulo, igama lakho nguJehova Jireh, unguJehova Adonai, unguThixo obonelelayo, Baba wethu onamandla. Kusemalanga Nkosi, asimboni uThixo onjengawe, asimboni uThixo ofana nawe, Bawo wethu oyingcwele. Bakhona Thixo basemhlabeni, Thixo wethu onamandla, wajomeleka sibone wena unguThixo afanelwa luzuko, sibone wena unguThixo afanelwa kukunqulwa, Thixo wethu onamandla. Emthatha, Emthatha Thixo, bheka esemhlabeni, ubona Mthatha, sifuna igama lakho, sikusegameni likaYesu. Athe wena every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is the King. Wabamalanga, sizaconfessa ukuthi Yesu wafa, waphinda wavuka. He is the King, the King of peace. Uyinkosi yakululanyana, uyinkosi yakuzukiswa, zukisana, zukisana, zukisana. Nali lizwi lakho lizathathwa bayagwala, yathula ngalo, philisa, uvuna ngazwi. Siyakwamkela kule ndawo. Thetha nathi. Simamele. Ngegama likaYesu. In Jesus' name. Namhlanje ndizawuthetha very prophetically the mystery of money. The mystery of money or the mystery about money. Xa ndizawuthetha ngemali mandityhilele iincwadi ezimbini. Matthew chapter 24 verse 14 and the book of Matthew chapter 6 verse 33. Xa uzomamela phaya sithetha ngobukumkani kodwa mna ndithetha ngemali. Ilizwi lizawuthetha ngobukumkani but mna ndizawuthetha ngemystery yemali. Ikhona into enizoyiva namhlanje ezokwenzeka because siqala into entsha. We are starting a new thing. Then we are addressing this new thing in pieces. Then this new thing focuses on the kingdom of God. Khawufunde ke mntanam othe wayifumana. Chapter siqala phaa kuchapter 24 kaMateyu verse 14. Nimamele bangcwele just one hour then we leave. Matthew chapter 24 verse 14. Verse 14. Ngelo xesha mabathi abalekwaYuda basabele. Matthew chapter 24 verse 14. Verse 14. Yes. Zaye ezi ndaba zilungileyo zobukumkani. Zaye ezi ndaba zilungileyo zobukumkani. Yes. Ziyakuvakaliswa kulo lonke elimiweyo liphela. Yenza esa scripture ngoku. Njengoba esifunda ndiyasenza eMthatha. EMthatha ndenzani? Ndivakalisa eMthatha iindaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo as a sign that these are the end times. These are the last days. Zibe bubungqina kuzo zonke iintlanga. Njengoba le nto isenzeka eMthatha izoba bungqina njengoba ndiqala apha ayizuphelela apha ihlabathi lonke lizoyingqina le nto ndiyithethayo. Kwandule ke ukufika isiphelo. Isiphelo sixhomekeke ekwenziweni kwale nto esiyenza apha. Asinakufika isiphelo. Awunazubekho umgwebo kungaqalanga kwenziwa le nto ekhangeleke ubudenge esiyenza apha namhlanje. Preaching the gospel of the kingdom. Matthew chapter 6 verse 33. uYesu ngokuvuka nakukuvuka komzimba. Verse 33, chapter 6, Matthew. Funani ke ntanci ubukumkani bukaThixo. Funani ke tanci ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe. Zaye zonke ezo zinto ziyakongezelelwa kuni. Zaye zonke ezo zinto ziyakongezelelwa kuni. Uthi umyalezo wam ngoku, the kingdom prosperity has started. The kingdom prosperity has begun. Ndifuna ukunivula ingqondo, ndiniblowe ingqondo ngobukumkani bukaThixo. Imali eninzi ethandwa ngabantu emhlabeni akumali uThixo ayibhale eBhayibhileni. The money that blesses the nation, you will find it nowhere in the Bible. Ndizotyhila imfihlelo yokubethwa kwebandla ngemali. Libethwe kanjani ibandla ngemali? Eyona mali abantu abayifunayo naxa beyoqhekeza ebhankini abayi kwikhoyini, abayi kwisilva, bafuna iphepha. Bambe le ndaba ndiyithethayo. Xa ukhanyiswa ebhankini abanamdla wemali eyisilva, abanamdla wemali eyigold, bakhangela amaphepha. Why paper money? Give me a scripture eBhayibhileni apho ku-endoswa the paper money. I will give you almost all scriptures in the Bible that confirms that silver and gold belong to God. Ndifuna umntu olaziyo iBhayibhile khandinika amavesi aseBhayibhileni apho athetha ngemali yephepha nesityebisileyo namhlanje. Ndifuna umntu waseBhayibhile andizele namavesi athi uYesu wafika wathatha imali etafileni yayingamaphepha, kuthiwa yawo usilva ezitafileni, ethi uYesu indlu yam iyenza indlu yezihange, wasikhaba itafile zemali. Mamalani bangcwele, ndizoni blowing on imali, imali, imali uThixo uzawusebenza ngayo kule nto intsha. Imali uThixo kobukumkani bakhe butsha besithembiso uzawusebenza ngayo. Why? Abantu abaninzi bengasayi ezitaweni kungenxa yemali. Imali iguqule uThixo, kwathengiswa izwi likaThixo ngenxa yemali. Xa ubeka isilva iba ngathi awubekanga mali, xa ubeka igold iba ngathi ubekanga mali ecaweni. Wakukhupha iphepha uphatha izandla. Why? Unilahlekisile uSathane. The mystery about money, the mystery of money. Njengehlabathi kunamadoda aliphethe ngezemali, ndizonixelela omadoda i-Rothschild family ephethe ihlabathi ngemali mayilibambe lingatshoni kuba uThixo ubhokile. I mean the Rothschild family, the family eyaziwayo phesheya eyaziwa ngemali, the Rothschild family. Kufike ixesha lokuexposa ubutyebi obungebubo ubutyebi bobukumkani bukaThixo. I am preaching the kingdom prosperity. UThixo ubeyeke ngabom ihlabathi lalahlekisa abantwana bakaThixo ngemali, kwenzele imali yangena ecaweni yakhontrola iindaba ezilungileyo zikaThixo. Ngamanye amazwi, ewe, ishunyayelwe igospel, ndiyavuma, kodwa ndivumeleni kumanxa kuzawuqaliswa ukushunyayelwa kugospel kaKrestu. Ishunyayelwa ugospel kodwa iye yabantu. preached is the message of the kingdom. He died for the kingdom. He was resurrected for the kingdom. Uzothi ubuxoki buphelelwe. They shall know the truth and the truth shall set us free. Amabhongo emali azawuphela. Ukuziqhenya ngemali uzawuphelelwa. Ukuzidla ngemali uzawuphelelwa. NguThixo lo ondithumileyo. The mystery about money. Abanye abantu are wondering why behlupheka. Amanye amaKrestu are wondering why izinto zihambele kakuhle. There are Christians uThixo angafuni zibe sajobheka emalini yobukumkani bobumnyama. Abantwana bakaThixo mabangazisoli xa bebulaleka okomzuzwana, because I promise you that God indeed is doing a new thing, and the new thing I'm preaching about has already started khona kwamoya. Ishoke emehlweni enyama. Ufuna umntwana kaThixo ozibona engasebenzi, ozibona engenamali. Andithi kumele uhlupheke xa ungumKrestu, kodwa bakhona abantwana bakaThixo athi uThixo andibafuni besajobheka, kuba ubutyebi esibungcamlayo singabantwana bakaThixo abuhlambulukanga. Yiyo le nto uThixo ezanqabisa ebutyebini, kuba buhlambulukanga. Uzibona ungaqeshwa, uzibona ungasebenzi, just because uThixo uyasilumla kubutyebi obungenahlambuluko obusemabandleni wethu. Yonceda ntoni uba uzuze zonke zehlabathi but ulahlekane neyona yona? Shumala igospel elingekho popular. Shumala umyalezo ongathandwa ziinkokheli. Shumala umyalezo okwenza ungathandwa nangabantu abathi babiziwe. The message of the mystery about money. Give me one scripture from the Bible that confirms the paper money, the note money. Mamelani, there is a research that says, okokuqala kwincwadi ye-Acts chapter 3 verse 6, uthi uPetros noYohane kumntu owayegula etempileni, uthi igolide nesilivere andinayo, kodwa ndikunika kona egameni lenkosi Yesu. Ncwadi kaHagayi chapter 2 verse 8 uthi igolide nesilivere yeyam. Xa izazi zaziyobona uYesu, zafika zamnika uYesu igolide nemore nehlaka emhlophe. There was no paper money there. Le mali eliphepha uThixo uyayigruzula. Kunje nje emhlabeni, the cause of this problem is the paper money which is not registered in the Bible. Imali ngokukaThixo wadala ii-minerals phantsi komhlaba. If you read the book of Ezekiel chapter 28, zilistiwe ii-minerals phaa kuEzekile, zonke izembiwa zobutyebi bomntu zidingwa emhlabeni. Ubutyebi bomntu uThixo wabubeka emhlabeni. Yiyo le nto uSathana esenza abantu babe ngamavila ekulimeni igadi, ekutyaleni igadi, kuba ubutyebi obukaThixo. But kwi-mineral resources wabona uba uSathana makenze sakhe istrategy sokutyebisa abantu ngokukhawuleza baphume ebutyebini obusebhayibhileni besilver and gold. Qhubile ke le nto uSathana xa ezoyenza, kwaba khona i-gold smugglers, kwaba khona abantu xa uthengisela igolide bakubamba endleleni ukuze kube khona imani paper. Kwaqala ngokuba abantu xa uzisa igolide kwangena i-tax, kwangena i-crime, ifika igolide yakho oyihambisayo bakubambe, bakubophe, bayithimbe. Kwazanywa icebo lokuba ingenziwa kanjani uba igolide ingaphathwa in bulk, kwasetyenziswa irisithi kubonakalisa uba igolide engaka nantsi ileli phepha. Kwathi aba le nto eli phepha ihambisa kakuhle yenza uba itep ingabikho kwigolide. Ngoku kwaendapha besenza ubutsotsi. Ukuqala kwayo le nto, igolide was equivalent to the paper produced. Igolide ibingangephepha elo, ubungakanani baloo golide bebubhalwe ephepheni. USathane wangena icebo wathi, let us produce more papers even if there is no gold. Eyi, inzulu ethetha. Ukuze kulahlekiswe abantu kwathiwa let us produce this money paper more than gold. Kwaye kuphunywa kancane kancane kwinto esebhayibhileni, isilva negolide, kwathathwa le mali. And le mali kuba ayiphumi kwiplani kaThixo. Iplan is a man-made plan to take people out of the kingdom of God. Eyona ezukiswa ngegolide nesilivere kwi-kingdom of God sinangelizwe elithi silver and gold is mine. In the kingdom of darkness bama ngentethi paper note is mine. Ndizothi uThixo ondithumileyo undityhilele okokuba ukwiphulo lokuba imali worldwide iphelelwe yivelu. Kunamabhanki azawuvalwa, kuqalwa amabhanki amatsha. Kunee-banks uSathana awathi waqala nazo obutsotsi be-money paper. Zonke ezo banks, uThixo will close those banks. I won't mention their name, but listen very carefully. Ixesha lemali yephepha worldwide, sikwi-economy eyehlileyo. Abantu bathi sisibetho, ayisosibetho. Le economy ekukhalwa ngayo worldwide iqalile nje, ayibuyi mva. Licebo likaThixo lokuhlaziya his stolen money. Njengetishala ke uzonibuza uba mfundisi awuna-10 rand apha epokothweni, ndithi ndinayo. Mfundisi awuna-100 rand epokothweni, ndinayo. But why uxelela uba imali paper ayizuba nomsebenzi? Ndithi xa kutshintshwa isyllabus, into ebikhona ayilahlwa, iyaqokelelwa bit by bit, iyiphelelwa. Kwakufika ixesha lokuba this old syllabus iphelelwe and the new imaninzi. Ihlabathi nto abantu bathi kuyagwetywa ehlabathini, ayikho loo nto, ayikabi ngomgwebo, ngeke kugwetywe. Ezi ndaba zilungileyo zobukumkani bukaThixo. Ebusweni bakhe, futhi uba abantwana bakaThixo baphuma, abantwana bakaThixo bayahlupheka. Ngoku uThixo udiniwe kukuhlutshekiswa kwabantwana bakhe, kuba xa befuna uba bekuwina in the kingdom of darkness, bakunika more paper money. Abantu abaninzi, not all of them, abasisityebi abazukisa ithixo ngobutyebi babo. The majority of people, the majority of rich people, their riches, their wealth does not glorify God. Thixo uyakholekta ngobutyebi bakhe, uthi igolide nesilivere ngeyam njengoThixo. Le mali eyi-paper money ayikho kule mvangeli, wenzela ukuze ilahlekise abantu. Kodwa uThixo ndiyambulela ukuthi ngexesha abantu bebona imali ingathi yimali, uThixo uthi mandithi kuni, the just shall live by faith, the just shall live by faith. Ngexesha abantu uThixo wabo imali, ngexesha abantu uThixo wabo into ebonakalayo, uthi mandithi kuni, as from now we are in the kingdom. In the kingdom the just shall live by faith. Uthe pha kuMatthew chapter 6 verse 33, funani ntanzi ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe, yaye zonke ezi zinto ezithandwa lihlabathi nani uThixo seyininikile. Kodwa sanuqala ngezinto zehlabathi, qalani ngoThixo, qala ngam, qala ngam. Wake watsho kumhlolokazi umprofethi, uthi umhlolokazi, andinanto idliwayo, into endinayo igutyana le-oil uba ndidle mntwana msife. Athi umkhonzi kaThixo, qala ngam. Ndizethi kuni, ivesi kaqala ngam yile namhlanje kwincwadi kaMateyu chapter 6 verse 33: funani ntanzi ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe, yaye zonke ezi zinto esizibona ngathi zintle ezemzuzwana apha kuthi sazifumana seziphindaphindile. The just shall live by faith. Ndizathi kuni, xa nibona uqoqosho eMzantsi Afrika lubetheka, ndithi uba uThixo wethu kujika izinto, kujika izinto. Njengoba imali ibifevarisha ubukumkani bobumnyama, zijikile izinto. Silver and gold belong to God, gold and silver belong to God. Ndifuna abantu abazingca ngemali yeli hlabathi balubambe lingatshoni. UThixo wethu akaloxoki, uthi kum madikize, preach about my kingdom. Sibonile kuma-television ishumayela igospel, kodwa ibihamba nobutyebi obungasuki kuThixo. Bakhona abantwana bakaThixo abayishumayeleyo bengcwele, won't say everyone taught a wrong gospel, kodwa bambalwa namhlanje abashumayeli abashumayela besebukumkanini bukaThixo. Bayashumayela bona, kodwa the source of their prosperity, the source of their wealth, the source Ebukhanini bobumnyama, ungabanjwa ngobutyebi bomzuzwana obuphelelwayo, kanti uThixo ayinasabelo kuwo. Ndingumntu ongenamona, xa uqhuba imoto entle ndiyamthanda, kodwa mntakwethu imoto yinceda, imoto yirusi. Nezam iimoto ziphela apha endleleni zisiwa. Iyonceda ntoni into yoba ube nento yonke ekhangelekile kodwa u-empty ngaphakathi? What makes a human being is not what he drives, it's not what he wears, it's not what he eats, is the spirit in him. Sahluke ngomoya wabasindayo esicaweni, kodwa umoya wenkosi ube ukho phezu kwakho. You belong to the other kingdom. Ndizocebisa abantu about the mystery of money. Le nto seyiqalisile overseas. Abantu bayi-Rothschild, bayi-Rothschild family. I-Rothschild ne? Rothschild family. Eyona family elawula ezemali in the world. Ndiba kuthiwa i-Rothschild family. Sofuza lethi nizobona uzoyibamba ngobhongwana la family uThixo because ityebe nge-paper money. UThixo uyayidestroya ipower ye-paper money, ubuyela kuqala esezweni lakhe, igolide nesiliva yeyam. Andiniphe nje into engathi nje ndiyadlula. Jongani bangcwele, iAfrika will be the best continent in the world to produce prosperity. How? Sine-kingdom. I repeat myself. I-Africa in the entire world will be the continent that will turn the world over. Ilizwe lizawukhuculwa, lizawukhululwa, lizawuempowerishwa, lizoba prosperous ngenxa ye-Afrika. Ubuxoki obenziwa yi-Europe, ubuxoki obenziwa yi-Amerika yokwenza i-paper money ibe ngathi yeyona yona mali, bekubulawa ubutyebi bukaThixo obuse-Afrika through mineral resources. Wenzani uThixo ngoku? Ubonisa abantu bonke uba xa ithanda amandla emali axhomekeke kuye. UThixo uyasibonisa uba ethanda angasibonisa uba naloo mali abantu abathembele kuyo engathandi yena engiphindile khona. Ngokuba nisemthatha anifunde amaphephandaba, anizijonge iindaba ezi-worldwide. Apha phandle kune-crisis ye-economy in the world, and this crisis about economy comes from God. Kanjani uThixo ubuyisela ubukumkani, its originality, ubukumkani bebuwa kwasetyenziswa the paper money ya-undermine igold nesilver. Ngoku uThixo wenze ngabomi eAfrika, ii-mines zake zaphelelwa, kodwa ngoku for information there are minerals ezigcwele kwilizwe leAfrika ekuza kuthi xa i-economy of the world iphantsi athi uThixo, Afrika Pethu, We are seeking. Afrika Pethu, We are preaching. We are singing. We Izawuchaphazela nomntu ongathi akayiqondi. Ngoku Thixo, njengoba i-economy worldwide ibhokoxekile, oongxowankulu baseMelika, oongxowankulu baseYurophu, oongxowankulu baseRussia abaziba nalo ichiza le-economy. Yindlela uThixo abuyisela ubutyebi bobukumkani bakhe back to their originals. Ndisathi kude le nto ndithetha apha about the mystery of money. Kukhona into entsha bangcwele, a new thing has begun. Ubutyebi ebekubo buphelelwe yincasa. Ubutyebi buzawuphelelwa yincasa. Ubutyebi babantu abatyebe outside the kingdom of God buzawuphelelwa yincasa. Ndiyekuvaleni, funa ukuthi kuwe kule ndawo kuyo ndizokunika amandla of this new thing about the kingdom prosperity. Ndifuna ukuthi kunobutyebo obutsha endibuintrodusayo, ubutyebo obudala buyaphelelwa. The kingdom, the prosperity of the kingdom of darkness. Sibabonile abantu bethwala, bephathe amabhayibhile, bethwala, kubekwa ii-notes, iimali zamaphepha, kuthathwa izinto ezingazibhetele, iisenti zijulwa kude, iirandi zijulwa kude, kufuna amaphepha. Wathi uThixo, I want to show you that le mali eniyilahlayo yona yona mali esezulwini. Ngoku uThixo is bringing back his wealth, his prosperity, the kingdom prosperity. Wena mntu lapha, I want to pray for you. Ndiyakwazi uba uhluphekile, ufuna imali. There are two ways ezinokwenza uba ungasebenzi. Urhulumente wethu, masithethe inyaniso, akanamali. There are two ways ezingenza uba ungaqeshwa. ESouth Africa asiqeshi, siyadilisa. There are two ways ezingenza uba ube ngoku awusebenzi. ESouth Africa asiqeshi, siyadilisa. OoSasol bayavalwa, oSasol garage bayavalwa. Bekusebenza abantu kwaSasol, bekudliswa abantu, kubekwa ukutya etafuleni ngoSasol. Uyavalwa uSasol, hamba uye usu ujonge eleft, akasa-operate. Hamba uye eNgcobo ujonge left, akasa-operate. Why bevalwa oSasol? Why bevalwa oSasol? Siyabonisa uba ayizuba ngabo bodwa, nezinye ziselistini. Ichaza ukuthini le nto? Ukuqeshwa, xa ungaqeshwa useSouth Africa, it's not that uThixo akakufuni. Upase kangaka, unezidanga, unamadiploma, why njengaqeshwa? Jongani imeko yelizwe eSouth Africa, kunoba kuqeshwe kuyadilizwa. Why? God is dealing with the economy of our country. God is busy dealing with the economy of South Africa. Wena mntu lapha, ndizawuphithemba kuba nento ethi namhlanje, wena mntu lapha uthi, "Faith is my currency. Faith is my currency." Bazawufa abantu zistress zongamnamali kule nto yenzeka eMzantsi Afrika, bazozixhoma abanye ebebeqhele imali. Xa seyimali inqabile, bazawuzidlisa amayezetanki, bazidubule, bazixhome. Why? Abazi uba le nto i-economy is not from devil, it's the plan of God about his kingdom. Ndizothi kuwe nokusebenza, zakunika ithemba, uthi nje, "Faith is our currency." Abahloli bazawunxunguphala eMzantsi Afrika. Amathandamali eSouth Africa azawunxunguphala, kodwa abantwana bokukumkani bukaThixo abazophila ngethi faith is our currency. Uba ngaba ukholo lwakho lukwirandi uzawugula. Ukuba ukholo lwakho lukule mali epheliswa nguThixo, paper money, uzawugula. Ndiyakulumkisa, ndizonceda amaSouth Africa. ESouth Africa ngoku akuqeshwa, kuyadilizwa. In other words, abantu bazobhitya babe nezistress, basityisa amayezentanga abazali, kulila abantwana bengenakudla, bazixhoma amadoda ebenemali zonke kanti ehamba ngemali nje ngeemoto zamagama lityala, ehlele emzini nje omhle lityala. Bonke abantu abanjalo abahleli kwizindlu zikanokutsho bamatyala, abaqhuba iimoto zikanokutsho zamatyala, zizawuphitha. Umntu onemali akonqena ukuthatha isibhamu azidubule. Umntu ebekade enemali akonqeni kuzityisa iyeza so that angahlekwa ngamahlwempu. Ndizonilumkisa, ndizonimotivate not to remain poor, not to remain poor, but ulwazi luzawunceda kule nto esiya kuyo. Kufuneka umntu othi the just shall live by their faith, the just shall live by their faith. Futhini uMadikiza kuni, bazawuthi abantu bexakiwe uba ndiyawuthatha ntoni ndidibanise nani, athi uThixo ndithe phila ngokholo lwakho. Andiva xa ndingakhona. Ndifuna umntu ongasebenziyo, nonzathi esonqena. Lo mntu unee-degrees, lo mntu unediploma, kodwa akaqeshe. Iinto zimbini kungenzeka uba ungaqeshwa nje ingangumoya omdaka. If that is the case, I'm gonna pray for all those who are not employed because of evil spirits. But most of the people in South Africa are unemployed. Why? ESouth Africa ngoku asiqeshi, siyadiliza. Baphumile esikolweni last year eseliwesi noogqirha, nibabonile oogqirha betoyitoya. Xa kutoyitoya oogqirha bengaqeshwa, kubekele phi kwitishala? Xa kutoyitoya oogqirha bengaqeshwa, is because oogqirha bakwinoshi noko apha emphakathini ephezulu. How many teachers ezina-10 years zaphuma eyunivesithi with their diplomas, with their degrees, abancedisayo ezivenkileni, abahlamba emizini impahla bengootishala eSouth Africa? Ithini loo nto? Kade le nto isenzeka. Mnintsi umntu ofundileyo eSouth Africa ongafumani msebenzi. Ndifuna ukuthi kuni, ningamsoli urhulumente, akanayo. Mayithethwe inyaniso, kunoba kuqoshwe kuyadilizwa, ayikho imali. Iyephi? Ukuba uYesu wangcatshwa ngayo, uYesu wangcatshwa ngemali. AmaRoma xa kuthiwa makuthiwe uYesu akavukanga, kwasetyenziswa imali. NoSathana xa ebelahlekisa abantu nge-paper note, nge-paper money, usebenzise imali. Imali kaSathana izawuqale yakhe. Akakwazi uThixo ukwakhela kwii-foundations ze-kingdom engeyeyakhe. Hleze ungaqeshwa nje, uThixo unomona ngawe, akafuni esajubheka ebukumkani obuphelelwayo, the kingdom of darkness. Sesiyavala. Funa abangasebenziyo bezapha, bonke abangasebenziyo bezapha, I want to pray for them. Ndize bakucaca uba mntanam awusebenzi just because iSouth Africa ikule meko njani ikuyo. All those who are seeking jobs, abezapha ndibathandazele. Ndenzela ntoni? Andifuni mntu ongazusebenza ngenxa kaSathana. Andifuni mntu ongazusebenza ngenxa yamagqwirha. Andifuni mntu ongazusebenza ngenxa yobukumkani bomnyama. USathana uyaxoka, bazawuqeshwa uThixo ngegama likaJesu. Money, gold and silver belongs to our God. Okwesibini, uba ngaba uqeshwanga, uze wazi uba uThixo is because akafuni ube sajobheka kwimali ezikhuphe abantu kuye, ngenxa yoba uThixo uyakhweleta kunabantu angafuni baqeshwe, kuba bathe bokuqeshwa abantu bemka kuThixo. Yintoni emkisa abantu kuThixo baqeshwa? Is because baqeshwe kwi-kingdom of darkness. Imali ye-kingdom of darkness ayimfuni uThixo, iyamxhomela, iyamphakamela, iyam-underminisa. Umntu onemali engahlambulukanga simbona kanjani? Imali yakhe ayincedi bantu, izinceda yena yedwa. Uso selfish ngobutyebi bakho. Ubutyebi bobukumkani bobumnyama une-pride, une-competition, une-selfishness, kodwa ubutyebi bobukumkani bukaThixo upha amahlwempu, upha abahlolokazi, upha iinkedama, ujonga abanezidingo, ujonga abantu abahluphekileyo. Nabo ubutyebi bukaThixo, obukaThixo bona ubutyebi be-kingdom of God. Sibona uba umntu angonwabi enobutyebi xa ibona abantu abahluphekile, abele amahlwempu, anike inkedama, anike abahlolokazi, axhase abantu abangenanto. That is the sign of the kingdom of God that you are aspiring now. Ufuna ukuthi othe wandiphulaphula ndikuphule othi suba sathemba imali, susana amathemba wenu emalini, susana amathemba wenu emalini. Aphinda sanuba sathemba imali, imali iyaphelelwa yi-value, imali iphelelwe yi-value, kodwa uThixo wethu sezaphelelwe, kuba ninguye izolo, nguye namhla, isawuba nguye kude kusephakadeni. Abazalwana abathanda imali bazawubhitya, bazoba nezistress, bazophelela ezistressini because abanayo faith. But thina, I want to say unto us, faith is our currency. Faith is our currency. Bonke abacurrency yabo idola, bonke abacurrency yabo irandi, bonke abacurrency yabo imali ebonakalayo bazawufa zizifo zentliziyo, because i-economy worldwide ibhokoxile nguThixo. Kodwa abantwana bakaThixo bazawuthi bona, the just shall live by faith, and faith is my currency. Eyam i-currency lukholo, eyam i-currency. Hey, sizodla ngokholo, sinxiba ukholo, sihamba ukholo. Sizawutyeba xa bebhitya abathandi bemali, thina bakholo sizawutyeba. Yintoni esityebisayo? Iveli yerandi iphelelwe, iveli yemali iphelelwe. Noba uyaphi, iveli yemali iphelelwe. Kodwa thina bantwana bakaThixo sithi ukholo, amalungisa ayakudla ubomi ngokholo, amalungisa azawuphila ngokholo lwabo. Nisibone sonwabile. Hayi mna ndonwabile bangcwele, andikwazi wena, andonwatyiswanga imali, ndinokholo lokuba uThixo akayithethi into angayenzi. Libala ukuthanda imali wena, uzawufa sifo sentliziyo. Ndizocebisa abathandi bemali, ndizocebisa abathandi bemali bazoya ezibhedlele. Imali eMzantsi Afrika ayikho, akukho themba loba kophinde kutyelwe njengakuqala. Ngu-from bad to worse. NguThixo wenza le nto. Udiniwe uThixo yimali engasevi yena, yimali engancedi yena, enceda uSathane. Xhoma izandla zakho. Wherever you are, I pray for these people. Ndifuna ukuthi ungabusalila. Ndiyakwazi uba usemthatha uzofuna umsebenzi. Maybe ungamfumani umsebenzi nje, it's because uThixo uyakhweleta ngawe. Idyobhekile imali eseMzantsi Afrika, i-corruption. Idyobhekile imali esehlabathini, i-corruption. Maybe uThixo uzomkhalela uthi ndiyapasa isidanga andiyasebenza, kanti uThixo uyakhweleta ngawe, ufuna ungasadyobheka because obutyebi uThixo uyabuxutha. Ngexesha abakhuphayo uqala ubutyebi bakhe obutsha, the kingdom prosperity. Asifolamele. Kwenzekile walapha, aba basindisiwe qha basebenzi. Wena ungasindiswa, come to Jesus, come to Jesus. Aba balapha sebesindisiwe bacela umsebenzi kuThixo. Wena ulapha awukasindiswa, come to Jesus before we close. Ongekasindiswa makaze kuYesu. Liyabaleka ixesha, limka namathuba wakho. Uphendule ngoku umbuzo, likhonani igama lakho? Liyabaleka ixesha, limka namathuba wakho. Uphendule ngoku umbuzo, likhonani igama lakho? Ezalapha mntakwethu, ezasemhlabeni izinto ziyaguga zilahleke, kodwa kaThixo bhekana phakathi. Ungazilibazisi ngobunewunewu obubonayo balo mhlaba, uyedlula. How will you spend your eternity after your death? Zonke izimuncumuncu, into ezikhazimlayo, into ezimnandi, into ezizizincwe zizawuphelelwa. Akukho nto apha emhlabeni esisimakakade engazuphela. Zonke ezi zinto ezithandayo zizawuphela, zibe ngathi likhephu kwakufika ilanga. Wakubufa ubutyebi bakho abuloncedo. Uba unaYesu, before you die, all your riches, all your wealth are just in vain. Bendikucebisa mntobona njani namona, mna bendikucebisa impakama izokunceda, ukuphakama awuzokunceda. Ngumzuzwana le nto zidla ngayo iphele, le nto zidla ngayo, le nto uzenza ubone ngathi awumele kusindiswa, ngumzuzwana mfowethu, ngumzuzwana dadewethu, ibe ngathi sisnow sinyibilikile. Ibe ngathi yi-ice inyibilikile. Okomzuzwana uzijonga esipilini uzibone umhle uthi ngeke ndithathe uYesu mna. Okomzuzwana uzibona igqibeka kanokusho imoto uthi ngeke ndithathe uYesu mna. Okomzuzwana uhlala endlini kanokutsho uthi ngeke ndithathe uYesu mna. Let me tell you, yinkcenkce imoto. Imoto yinkcenkce, indlu ngumhlaba. Ubomi bakho ungabuqalisi ngendlu, ubomi bakho ungabuqalisi ngemoto, ubomi bakho ungabulinganisi nge-material things. Ndiyakucebisa mna, take Jesus as your personal savior. Emthatha umfundisi uMadikiza ngomhla we-24 kuFebruwari ucacise imistri ezokwenzeka emhlabeni ngemali yephepha. Imali yephepha izawuphelelwa kubuyelwe kwimali esezwini, igolide nesilivere. Njengoba betyebile abantu yimali yephepha, yiyo le nto nibona zibethwa kangaka iimoto zemali. Is a sign that izawuphelelwa imali yobukumkani obumnyama. UThixo uqala imali nobutyebi bobukumkani bakhe. Don't worry xa ungasebenzi, but awuzufa, awuzufa. Hey, sawutyeba ngathi siyasebenza. Bazawurhala kuthi abantu benemali yonke because bazawunxunguphala benayo. Ayizubanceda imali yakho ngeli xesha siya kulo. Kuzawuba kubi ngumntanjini. Imali yakho ngomhla wobubi ayizukunceda. Ngomhla wempindezelo kaThixo imali yakho, ubutyebi bakho abuzukunceda. Uzawukhumbula ubudenge obusebenzisa esitrateni eMthatha ngelo xesha lentlekele xa wehla inkqubo kaThixo. God bless you. Cela umntu esizwayo ukuba ngaba ngumnye nje. Ngoba ngekho siyabulela xa bangezimele bamxhaba izandla. I want to pray ngabantu abazosebenza. Ubhuti usesizweni? Fine. Abantu abafuna imisebenzi. I want to pray for abantu abafuna imisebenzi. Ndithethe. Uzosenza bhuti. Oh, izabhuti. Yo, wena bona lo izabhuti. Yabona kungcwele. Ithi mbali utata umfundisi uBhengu kwakumiswe imvuselelo eFull Gospel Church wamane esiya kungasindiswa abantu naye ngale mina yonke lo mfundisi uBhengu kwakugcwele intethe wasindiswa yedwa utata uBhengu. Kanti esindiswa yedwa nje uphethe izizwe, nations. I want to pray ngawe bhuti. Njengoba usindiswa wedwa ngemini yemessage eprophetic, ndicela uThixo wam kwangoku akwenzele inceba. Uba wamenzela utata uBhengu owasindiswa yedwa, uThixo wam akwenzele inceba bhuti. Ndithi emveni kwam, Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, ndiyabulela ngale ofa enqabileyo yokusindiswa kwam. Ndizihambele esitrateni ndifumane uYesu. Namhlanje ndiyakwamkela Yesu Kristu, Nyana kaThixo. Ndiyakuvuma uyiNkosi yam, ungumsindisi wam. Xola zonke izono zam, undiphilise, undisindise, undihlangule, undityebise kule kingdom prosperity. Iyaqala ke namhlanje umsebenzi ndiyakunika, unikwa ndim umsebenzi ngegama likaYesu. Awuseli tywala kuba bhuti wam uthanda utywala, ukhupha istress. Ndiyayi-understand indoda xa izofuna umsebenzi iphiciphici ncam ingawufumani, ithi noma ingaseli. Sikhupha istress njengobhuti. But namhlanje bhuti wam uThixo uzokwenza ubiyeke utywala xa ungabuthandi. Uthini bhuti wam? Andibuthandi. Awuthandi utywala. Bendisebenzisa sistress. Shaya izandla kancane. Kha. Njengoba kuphela befundisi abayithathayo khona ikhipha njengoba iqhele abefundisi abayithathela kubo bonani umfundisi oyikhipha yonke ayinuka umntu othi andinanto Nakusakhala bhuti nakusalila mfowethu thatha nantsi enye imali nakusalila mfowethu nakusakhala my brother iicawe ziyashiyana kukhona eziyithathayo kodwa ezinye ziyayikhipha nantsi nabasibanganayo thina kodwa unikwe wena uthixo wethu provide for us saba butombe manenze uba napha ithivini ibonele nicawe nasesitrateni ayiqoneleli iyanika hayi ndifuna nibone mangcwele bayanikela abantu ayizibi umadikisi kunikwa umntu othi andiseli ukuba ndithanda andifumani msebenzi ndancamela etywaleni kodwa namhlanje ngokwamkela uYesu nantsi isivi yakhe asile umntanomntu unazo zonke into ezifunekayo kodwa ufumaneki umsebenzi kodwa ngale mali mfowethu uphonelekese umntu ophelelwa nayo phonelekese ndifuna ukublesa le mali so that nabathe banikela ngentliziyo basikeleleke. Iinkonzo zethu zidume kakubi njengabantu abathanda imali. Iinkonzo zethu zidume kakubi. Sapha ilizwe lemali yawo. Ndifuna bhuti yamkele le mali so that njengoba sigxekwe ethivini sigxekwe nanto esiyenzayo. Ndifuna ibone apha ethivini kaloku sibukele ngoku. Lo mntu kaThixo nanku uendaphe seyisela utywala. Nantsi isivi yakhe iphi? Nantsi isivi yakhe ufundile. Unezidanga zonke ongababonisi. Right kweziboni kwezebarhala abanye. Unezidanga zonke. Akafumani msebenzi eSouth Africa. Hayi, akafumani msebenzi phi? Which means baninzi abanjengaye abathe basela utywala. Singababona besela amadoda ayikho bafuna utywala bancamele etywaleni. Bhuti thatha nantsi imali yakho. Ndifuna uThixo andigcinele uba njengoba kuthiwa siyayithatha thina singabo bayikhiphayo. Abanye abafundisi bayayithatha kodwa abanye abefundisi bayayikhupha. Ndifuna kwande abefundisi abanikela kumahlwempu. Ndiyaprofetha ngale mali makwande igospel yokunikela kumahlwempu singathathi kumahlwempu asehluphekile sondla ifemili ezingahluphekiyo. Ndifuna phambi kwabantu baseMthatha babone igospel kaKristu Yesu xa iphuma kumfundisi iya emrhamenteni. Thatha bhuti. Asibulele kuqala. Thixo wam asishow off. Siyafundisa. Akuyo show off Thixo wam esiyenza apha. Inga nabanye abantwana bakho abahlelekileyo Thixo wam. Kwiindawo abakuzo ungababonelela njengale ndodana, kuba asiyibalanga le nto, Thixo, asiyiqiqanga, ivela kuwe Moya oyiNgcwele uba masinikele kwabahlwempuzekileyo, sinikele kubahlolokazi, sinikele kwiinkedama, sixhase abasemzini. Senze izwi, Thixo, nanku umntwana wakho, Bawo, mphe nomsebenzi, mphe, Thixo wam, nomsebenzi egameni leNkosi uYesu. Ingabi yiyo le mali kuphela izuzileyo, uzuze nawe, Thixo wam, in Jesus' name. Uthi ke stop drinking now. Umoya usela uthi ubhuti bengathandi ukusela, wenza ukuhlupheka. Ndiqhawula umoya wotywala, akangeke aphinde ubhuti asele. In Jesus' name. I want to pray for you. Thixo wam, ndithethe ngobukumkani bakho nemali yakho. Aba, Thixo wam, they belong unto your kingdom. Employ them, my dear God. Employ them, my Father. My Father, I give you praise. My Father, I give you honor. You deserve the praise. You deserve the best. I honor you, my dear Father. I give thanks unto you, my Lord, for the miracle that you have done already and we still are gonna do. Kwabo bakuhlela khona apha, Somandla. Ngegama leNkosi yam Yesu Kristu, qesha, qesheka, sebenza ngegama laYesu Kristu. Thixo wam, ndimqesha kwalawo moya. Bona seSomandla enyameni, aqeshwe ngabenyama negazi. Into zakho qala kwamoya, zigqibele eNkosini kwinyama negazi. Baba, ndiyamqesha ngokuqala kwamoya, fezekisa ngokwenyama negazi. Ndiyamqesha, Thixo wam, qala kwamoya, fezekisa ngokwenyama negazi. In the name of Jesus, receive your employment. Get employed in Jesus' name. Thixo wam, igolide nesilivere andinayo, endibanika bona, endikunika bona egameni likaYesu Kristu. Let them receive jobs. Let them be employed in Jesus' name. Ngegama leNkosi yam uYesu, qeshwa, qesheka, sebenza for the glory of God. In Jesus' name, receive in the name of Jesus. Qeshwa, qesheka in Jesus' name. Bangcwele, siyavala ngelithi cela wonke umuntu olapha axhome izandla. Okay, prophetically speaking, besiseLusikisiki kwindibano yabathandazi ngoJanuwari. Wathi uMoya iNgcwele, lo nyaka masihambe ngesantya, kunemfazwe enkulu ezayo, sibaleke ngezantya, silumkise abantu ngobubi obuza kwehlela ilizwe lethu kulo nyaka. Njengoba ndibona ndimi kule ndawo, ndiphuma emthandazweni kurota engweleni, uThixo usathetha uthi makuthandazwe, ii-elections zalo nyaka azipholanga, ii-elections zika-2024 azipholanga. Uba ngaba anithandazi, nizawubaleka phezu kwegazi. Ndithi ukuba maSouth Africa, ezi elections nizithatha njenge-previous elections ezi-6, nizawubaleka phezu kwegazi. Ndicebisa abantu baseMzantsi Afrika, iPassover ka-2024 yenzelwe special prayers, because if akuthandazwanga, imbi into eza kwenzeka eMzantsi Afrika during these elections. Unless abantwana bakaThixo basebenzisa iPassover effectively, kangangoba ikhona into ethi, bantwana bam, singangabi nawo kulo nyaka amazwi asixhenxe, andikatsho, but ikhona into ethi kweli likhokhelwa ndim ibandla angangabikho amazwi asixhenxe, sidedicate laa nto bemele basenza amazwi asixhenxe, siguqe siqubude kuThixo ngoYesu ozobe senziwa isketch, sicele kuye abe nenimba ngeSouth Africa isengxakini. Kweli bandla ndikhokhelayo akangabikho amazwi asixhenxe. Ngomnye unyaka lo bekungamele ukuba kwenziwe isketch, kuba iPassover has become isketch sokubonisa ukubulawa konyana womntu. After iPassover abantu babuyela kwiidizi zabo ezingcolileyo. Uba bekuya ngam, ngeyivele iyekwe le nto yamazwi asixhenxe kulo nyaka qha, kube kukhungwe ngeSouth Africa esengxakini enkulu, amazwi asixhenxe abekwe ecaleni, kuba noba enziwe, abantu boMzantsi Afrika after Passover baphinde babuyele kumakakade abo kakade, ibe ngathi le nto kaYesu sisketch. Funa umthandazo othi, Thixo, yiza mntakazokana uzobopha le nkonzo, yiza mfundisi wam, ndifuna ukuthi uyibambe le ntshumayelo, is very prophetic. Niza kuyikhumbula le nto endiyenzapho sooner or later. Baba wethu ongcwele, Thixo namandla, siyathandaza emva kwemini nje seyithethile umkhonzi wakho, umninzi aye waku-unpacka kwabantu abalapha. Thixo wethu ongcwele, izwi lakho uyalingqinela ngoba unguThixo. Sesiyathandaza emva kwemini, Thixo wethu namandla, sizophakamisa ubukhulu bakho kulo lonke izwe kazi leAfrika, South Africa yekokwethu. Thixo wethu ongcwele, njengoba lishunyayelwa apha izwi lakho, athi Jeremiah linjengombane, linjengendudumo. Thixo namandla, kwenzekile esixekweni saseMthatha egameni likaKristu. Ngabona amandla, uye wenza umsebenzi wakho ngoba lona lonke izwi lakho, Thixo wethu namandla, linjengemvula ethi mayifikile emhlabeni ifike unyakazise, ifike unyikilise. Thixo wethu namandla, zonke i-strongholds ezimisiweyo phantsi kwamanzi, phezu komhlaba, phezulu emkhathini, ukuze kungabikho movement, Thixo wethu namandla, kwikingdom yakho ngegama likaKristu, namhlanje malanga siyabhobhoza, siyabhobhoza ngegama elinamandla, igama elithembekile, igama likaKristu. Thixo namandla, sisondeza iSouth Africa, upresident, icabinet yakhe, Thixo namandla, zonke ii-political parties, Thixo namandla, zayibawekhwethweni, siphethe i-order ezinkonzweni, i-order kwii-communities zethu, i-order kwii-families zethu, i-order, Thixo namandla, emabandleni, i-order ngegama elinamandla, igama likaKristu. Thixo namandla, sibhayinda lonke uhlobo lwemimoya lwe-confusion, lwe-corruption phezu kwehlabathi egameni elinamandla, igama likaKristu. Baba wethu namandla, kwinyaka sawenapha, kwinyana sawena phezu kwehlabathi, eMthatha sithethe i-order, Thixo wethu ongcwele.